Se mancó. Gran celebración temprana de Ford. Ford es la marca de autos que más personas compran y compran otra vez, por su calidad, tecnología y eficiencia. Estas son solo algunas de las razones de por qué es la marca de mayor venta en el país. Como la F-150, la única camioneta con calificación de ¡Sí, 5 sube! estrellas y catalogada un Top Safety Pick por el Insurance Institute. Ford también ofrece tecnología de asistencia al conductor y asistencia Me está de poniendo a jugar, Martín. Además, todos cuentan con el disponible motor EcoBoost que ofrece poder y eficiencia. Visita tu concesionario Ford de Texas. Dito, papá, que ahora cachingo bien. Todos los eventos que estaremos llevando a cabo este mes muy cerca de ti. Y así sabrás por qué juntos somos lo mejor en Texas. En Supermercado El Pincho, todos a festejar a mamá. ¡Aproveche! A festejarla con una sabrosa parrillada. Bistec suave de res, 2.78 la unidad. Tomate Roma, 2 libras por 88 centavos. Y para una refrescante agua fresca, qué mejor que una sandía dulce, 1.99 cada una. Además, aceite 123 de 33.8 onzas, compra 2 por $3. Vegetal o de maíz. Suavizante en sueño de 125 onzas, 2.98. Supermercado El Rancho, el rey de los precios bajos todos los días. Hace 5 años yo era un corredor aeronáutico. Soy un maestro en Dallas ISD. Me encanta mi carrera y mis alumnos. Yo me uní a la Academia de Maestros de Compass porque quería hacer la diferencia. Yo sabía que Dallas ISD me daría el entrenamiento y Ahora, pues. Ya dejó de llegar. ¡Aguas, aguas, aguas! ¡Loco!